Late nambat 20. Gualzawh nading thungetna. Gimna na thuak ciangin Topa in nang hong en henla, Jacob Pasian in nangmah hong dal ta hen. Siangtho mun panin huhna nang hong puak henla, Zion panin nang hong panpih ta hen. Na biakpiaknate khempeuh amah in hong phawk henla, na meihal biakna hong sang ta hen. Na lungsim deihna amah in hong pia henla, na geelna khempeuh hong tangtungsak ta hen. Na gualzawhna ah eite lungdamin awngin, i Pasian min tawh i lante khai ni. Topa in a sathau nilhpa a huh ding tu-in ka thei ta a, ama vantung siangtho panin amah dawng ding a, a vangliatna tawh amah gualzosak ding hi. Mi pawlkhat in lengte kisaktheihpih a, mi pawlkhat in sakolte kisaktheihpih hi. Ahi hangin eite in Topa i Pasian min bek i kisaktheihpih hi. Amaute kinawm sawmin pukgawp ding uh a, ahi hangin eite tho-in i dingtang ding hi. Topa aw, kumpipa tungah gualzawhna pia inla, kong sap ciangun hong dawng in.